សូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់ជាទីមេត្រីតទៅនេះសូមលោកដានៀងទស្សនានៅបទសម្ភាសប្រដេកប្រគុណឥទ្ធិមុនីមឹងសាងជាប្រធានព្រឹត្តិការណ៍សមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកអំពីគណៈសង្ឃនាយកនិងរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសស្រីលង្កាទើបតែបានប្រទានក្រុមងារនិងផ្លិតយកដល់ប្រសងខ្មែរពីអង្គនៃពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិក បាទនៅពេលថ្មីៗនេះនៅថ្ងៃទី1ខែកុម្ភៈសប្តាហ៍កន្លងទៅនេះរដ្ឋាភិបាលនិងគណៈសង្ឃនាយកនៃប្រទេសស្រីលង្កាបានប្រទានផ្លិតយុះនិងក្រុមងារដល់ប្រសងខ្មែរពីអង្គនៃពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានមូលដ្ឋាននៅក្នុងទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគឺទី1ប្រដេកប្រគុណឥទ្ធិមុនីមឹងសាងនិងទី2ប្រដេកប្រគុណសែមចន្ទី តើការទទួលផ្លិតយុះនិងក្រុមងារនេះមានអត្ថន័យយ៉ាងណាហេតុអ្វីបានជាគណៈសង្ឃនាយកនិងរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសស្រីលង្កាប្រទានផ្លិតយុះនិងក្រុមងារនេះដល់ប្រសងខ្មែរតាំងពីអង្គនេះហើយប្រដេកប្រគុណឥទ្ធិមុនីមឹងសាងជាប្រធានពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរជាណោះនៅពេលនេះខ្ញុំថាច់ប្រេជាគឿននៃសម្លេងកម្ពុជាក្រុម VOKK សម្ភារប្រដេកប្រគុណឥទ្ធិមុនីមឹងសាងអំពីរឿងនេះដូចតទៅគណៈសូមថ្លែងអង្គនេះគុណពោចម្រើនពោណាដោយសេចក្តីដែលខ្ញុំគណៈរៀបរាប់មកមិញៗជឹងថានៅពេលថ្មីៗនេះខាងគណៈសង្ឃនាយកនិងរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសស្រីលង្កានឹងបាននិមន្តប្រតិភូនៃថ្នាក់ដឹកនាំពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិក និមន្តទៅប្រទេសស្រីលង្កាដើម្បីទទួលគោរមងារនិងផ្លិតយុះនៅប្រទេសស្រីលង្កាទៅការទទួលគោរមងារនិងផ្លិតយុះនេះមានអត្ថន័យយ៉ាងណាដែរគណាជាបឋមសូមនមស្ការដល់គុណប្រធានត្រៃនមស្ការដល់ប្រធានាធិរៈព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពបូជាចម្រើនពរអស់លោកលោកស្រីពុទ្ធសាសនិកនៅទូទៅទាំងអស់ ហើយចម្រើនពរលោកប្រជាគឿនដោយសេចក្តីនឹករលឹកដែរហើយនៅក្នុងបទសម្ភាសនៅក្នុងទីនេះគឺស្តីអំពីក្រុមងារនិងផ្លិតយុះដែលគណៈសង្ឃនៃប្រទេសស្រីលង្កាហើយនិងរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសស្រីលង្កាទើបតែបានផ្ដល់ក្រុមងារក៏ដូចជាផ្លិតយុះជាកិត្តិយសដល់ ព្រះសង្ឃនៅក្នុងសារ៉ាតម្រិចជាពិសេសព្រះសង្ឃខ្មែរយើងដំណើរដែលព្រះសង្ឃយើងទាំងខ្ញុំប្រកាសរដ្ឋមកភៀបហើយភិក្ខុធម្មសរីសែមចន្ទីព្រមទាំងអមដំណើរជាច្រើនអង្គទាំងពីសារ៉ាតម្រិចហើយនៅរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទសរុបទៅប្រហែលជាប្រមាណជា14រូបនឹងអង្គណាណាធ្វើដំណើរទៅកាន់ស្រីលង្កា ហើយក្នុងការធ្វើដំណើរហ្នឹងគឺមានពីរផ្នែកណាពីរផ្នែកគឺទី1ក្នុងការធ្វើដំណើរចូលរួមក្នុងធម្មយាត្រាដែលធ្វើដំណើរទស្សនកិច្ចនិងថ្វាយបង្គំនៅពុជនីយកិច្ចឬក៏សង្ឃវជនីយធាននានាជាសក្ការៈបូជានៅក្នុងប្រទេសស្រីលង្កាដែលជាប្រទេសកម្ពុជាសាសនាដ៏ល្បីល្បាញជាយូរលង់ណាស់មកហើយហើយជាពិសេសទៀតនៅក្នុងថ្ងៃទី1 នៅខែកុម្ភៈនៅខែកុម្ភៈហ្នឹងគឺគណៈប្រតិភូនៃពុទ្ធិកាសមាគមសង្ឃខ្មែរស្រដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងណាបាននិមន្តនឹងអញ្ជើញទៅដល់ទីចាត់ការនៃគណៈសង្ឃនាយកគេហៅថារាមញ្ញនិកាយណារាមញ្ញនិកាយមហានិកាយណាទីចាត់ការនៅទីនោះហើយក៏សូមបញ្ជាក់ថានៅប្រទេសស្រីលង្កាហ្នឹងគឺមាន3និកាយធំៗ3និកាយណា3និកាយ3និកាយធំៗហ្នឹងគឺ វាមានស្យាមនិកាយណាមានអមរាបុរៈនិកាយហើយនិងរាមញ្ញមហានិកាយណាដូច្នេះហើយការប្រទាននៅក្រុមងារនឹងយុះហ្នឹងគឺណាផ្ដួចផ្ដើមសម្រេចដោយណារាមញ្ញមហានិកាយក៏ប៉ុន្តែក៏មានការឯកភាពណាជាមួយនឹងនិកាយទាំងពីរទៀតសរុបទៅនិកាយទាំង3ហ្នឹងបានឯកភាពណាហើយក៏មានការសម្រេចឯកភាព ណាពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសស្រីលង្កាណាបានផ្ដល់នៅក្រុមងារនិងផ្លិតយុះនេះការផ្ដល់នៅក្រុមងារកិត្តិយសនេះគឺគេមានការសង្កេតហើយនិងសិក្សាអំពីអ្វីទៅដែលជាសកម្មភាពណាសកម្មភាព
là chấm nét chết đơn cái đấy đừng cả bố riêng là tăng làm phí đôi chìa mà phiếp để miền đơn của nát là nấu rủ xây sọc là sọc của bóng phiên khai bà tập phán cầm chìa cổng tôi chân ấy kì sức xa làm phí bảo vọt bảo vọt mà nó tăng phí của mà là phiếp là hãy bố chìa xa mà nế là riêng sốt nó phút tích ca sức xa là riêng sốt chọc hơi nếp bàn bằng khát bằng riêng là nô thi nô tăng bảo sống tăng bảo lấy tăng thăm bảo nấy là hãy phê đây là một mốc căn bà tiên Campuchia là xa mây tốt xa vọt năm 80 cao sập nâng có hạt mà phép của bạn riêng sốt nô bà tiên Campuchia bạn bằng khát bằng riêng xa là bà lấy nô bà tiên Campuchia phóng hãy chỗ rùm xâm cụm là con ông ca có sáng là bà lệ thán là hết thà rạch nà xâm phấn miền phô lô thân nô spiên có sáng con ông vi say bà phút ở xa xa nà miền xa là riêng xa là bà lấy hay nâng bảo hiếc chờ đàn nô rô hốt đó là ca niềm vấn một là con nô nông thức đây nê xa ra tầm bệnh là bần to ca xích xa nô xa ra tầm bệnh hay nô chi ở chân trái nô con ông vọt mô ni xa ra mô rọt mô ni xô ta là hay con ông ca là đắc nông nông vi say bà phút ở xa xa nà là nó có đồng vọt mùi ní xa phong có đồng ca thẩm nạc thẩm nông kệ ca xa xa nạ buồn tiên tù rọt cả phong nâng dương đa nập sọp xa khang ở vầy tốt thực sự đầy phút xa xa nạ đầy tam bản đá mùn tí bẹt hay nâng sẽ có chia lây nây xa rọt ẩm rịnh nền nhiên nìm vọng tơ thuơ bà ta cả thả là đầu tiên nâng cứ kê xa xa kê mơ nâng tớ hay chỉ vì xe thiệt nâng cứ ca riệp chom có sang của phút xa xa nạ là sự mất đi phong đồng vót miền bảo hiểm miền bảo sạc dầm như trước đấy hay sầm khăn tạo từ tiệt nó cứ dân bàn vuốt rúm và xong khmer được đồng sản ẩm rết là riệp chom bằng cát nấu put the gas mà cùng với xong khmer sản ẩm rết nó bàn sầm rết nội trong chín năm pi pòn nó bầm bầy dân cả bàn phơi mà ha son để bát phơi mà ha sạc bùi chia là bàn sọp sai được đồng vịt say nấy cô ca được bao sự mà cùng giờ đứng từ bậc đá vuốt thằng lai đầu nông sao tầm bệ cả đôi chia sẻ pro thì bạt cả chuối là phật ca xa cả đấy là bảy hà sừng cùng nhiều nhiều cả đấy nông nông thế cầm chia cầm rồi hốt đó là dân trong cõi nết cho năm trong năm bị phòn mà thầy bấy là phật ca sự mà cùng sang mai ra tầm bệ là bán xa ca cho mùi nâng phật song cả nã song đầu cầm chia cả đấy nông cầm chia cầm đấy nó sẽ ra tầm rích nâng mạch thả nền nền tiết rồi tầm phút bóa sát nâng cứ tự tu khó trâu nơi ca riêng chấm xô bà trai biệt đọc rồi giá ca đọc tháng ngày thi phí khai đọc phí rồi khó đọc tháng ngày thi đọc phí khai đọc phí cho nên bị bọn bây bấy nâng cứ ban sầm rách đôi bầm nông ra tháng ngày tiết và chấm nói sầm khăn tầng lai đi hói đấy cứ nạ xong nơi bà tế Sri Lanka rốt thai biệt bà nơi bà tế Sri Lanka cứ kể miệng tức chất hay ban rồi chung cái này bạn anh ta muốn được ói cứ cần đặt sáng nè cần đặt sáng đây này cài thằng lại nó miền là bao nhiêu này cài cho đầm nó cứ kẹp bàn sầm rạch đôi chia cái hào thà sầm rạch đôi chia cái nạc cam cam miền bây giờ vậy đôi chia này đôi chia này bàn chia sầm đại sáng là cái nào nó cứ miền cài cái phía phía sầm đại sầm này yếu sầm đại sầm này yếu đầy tí rồi thằng cần đặt sáng hay đang này yếu làm trái là rõ thai bà nếp thị Sri Lanka nó cứ bàn xâm rách và tiên nấu cổ mong nghĩa là đòi khi nhóm và cả đoàn mà phiếp ở thị bà ni mang sang nhiên đã sở rõ và tiên phụ tí ca xe mạc cùng một sông mẹ sở rõ tạm bệnh nó cứ miên cổ mong nghĩa thế bà mà hà sang khía thức vật đầy bà Sri Lanka cái hào ta mà hà sang khát thức vật đầy là mà hà sang khía thức vật đầy là bà hù chân ná chà rần ná là bà hù chân ná sở rõ tạ hay đòi cùng một cha xem dân thế là Thomas Ray xem nhật thiết đại trị Akalikhatika này Phụ tí ca xe mạc cùng một sông mẹ sở rạch ẩm rạch nâng cứ bà sông cái này dốc, xâm tay sông này dốc hay nâng này dốc rao mần trây này rọt thai bà này phụ tí Sri Lanka các bạn phụ đo cổ rô mù nghĩa là thác trị Akachina Sasana Muni là bà đi bà tế thả ra bà vay chân á vi sa rạch thạc nâng cổ rô mù nghĩa hay cổ nghĩa đấy cứ chia cái từ vô muối đào bờ sông dân chia sẻ bờ sông khmer tu tới nó cái nằm riêng là bờ sông khmer là nó cũng là sau tầm bảy cái đấy có đôi chia bờ sông khmer là bờ thế cam chia crom rồi chia sớm một tí phao để dân bàn chuối đào sừng cùng chiết đào sạ sơn hàng hay cổ nghĩa mà hà sang kia tập đây nó cứ kế đào nó cứ từ vô
nè chia cơm nghĩa cất gió này mà bạn tăng tăng này có mọi chuyện làm ta chia chia nghĩa tăng tăng bạn này ta cơm nghĩa cất gió bạn là ta kịp đón cất gió nè nâng cun là sản phẩm nè cun là thọ ở hay nâng chậm này chứ đến hay nâng scam ở phía bên dịch gồm nâng nè bà hàng sang kia đây nâng việc tiếp đôi chia nghĩa nâng đôi chia và thiên song đây mình nói nè đôi chia và thiên song rồi cả song là địa dục nấy Prasang khmer đầy nộp nông xa ra tầm rích nè mà sang kia thập đấy đất bàn này ta chia ở thập đấy nơi xong đọc thông nè dường ta nộp nông xa ra tầm rích nè đôi chết đôi chia nghe đôi chia sang kia bị bà xong rư cao bật thiên xong rư cao xong cái địa dục nè hơi bố hư chân nạ cha rần nạ rư cao bố hư chân nạ xa rần nạ nâng bàn này ta ca bật bứt nè nơi xịt đây là ó rư cao chia thịt bướng nấy chôn tầng lái đại chương ban phước bị giói đòi một nút hai chôn tầng lại hay bà vợ chân nào sát đất nên phải thác miết phiệp kêu khla vô đứng nộp nòng phút tự vệ chân nè bà miền nghĩa chân nè bà hay đòi ác ca chân nè sa sơn nam muôn ní nè bà ác ca lịch hạt ca nó miền này thác muôn ní phải thác đập phai chân nè bà vợ về thác lốp chân nè che đứng chân nè phai đại che đứng nộp nòng sa sơn nam lấy phải chân nè sậy nè hay bắt đi bắt tết thà ráng lục trục trung nô ca bắt đi bắt nô sơ sơ mà thi bà nhà phong và bà ấy bà chí côn xem dân thí cứ đôi chân lục bà chìa cươn bàn chìa bà nâng cứ lục miền ca chết xích xa riêng sốt nô bà nông bà tiê Campuchia nô bà tiê Sri Lanka hay nô bà nông sara tầm rạch tiết nè lục chìa bà nhờ vốn mùi ống nè đại bàn chết đơn nô bút tử vay chân nạ chết đơn nô bà trai việt đọc nè tăng phô lục tăng phô thò tiết hơi rùm chùm nách giang khăn là chuyện mới nâng phút tí cát xe mạc công để dân riêng trong số bà trai đọc nâng tờ miền khi mà các đàn mà phía chia thấp ở đấy hay quân xem chân thi hay quân sốc thiêu vi đến phía ông đấy là nô bà nông bà thiên là nô bà thiên nấy cần đạc cam ca cần đá nấy cổng bực xa số bà trai đọc hay để miền cần đạc cam ca rồi hốt đọc bà muôn phần này tiếp để dân bàn ai cập phía bên ấy là bàn chắc tăng nô cây ca thẳng lại nó thua giang là bên đồng hướng đòi mình kích phao bị dòi bị tòa luôn này giờ thường mấy các bạn xâm rạch chụp cháy chung đó xâm cung nâng chiếc nâng bộ phút tử sát xa dưỡng vâng tâm sẽ cái đây riêng rộp một mình những cư để cùng bạn riêng rộp tầng ổ hơi cư tha hẹp tìm mối hẹp quay tới bàn chìa khang cả nạn xong để dốt nâng rọt tha bị bàn này bất tế xảy lăng cán đó là cổ rộng nghĩa nâng phát dốt đó là bà xong mê đặc nôm này bút tí ca xa mà cung bà xong khmer xa rọt ám rích nâng bì bà ổng ắt nay này chmo robo cầm nghĩa nâng phật do đại kỳ bản đo đo đại bậc cún nâng đại cún xem chân thi bậc song mà ông tiết này bồ tát ca sa ma cùng bậc song khmer nâng cả na cao bì cần long về thay nấy lục thạch vương này sầm liên campuchia cầm vokk nâng các bạn thưa bật sầm phe muôi chỉ muôi nâng bậc đại cún xem chân thi rồi một hơi ẩm bì khum sa tu tớ này cầm một vị thi bậc đo cầm nghĩa nâng phật do nấy hay lời nấy khi nhóm cần nào chọn nghiệp một thà tới hết away tới ban chia khang cần nào xong New York nâng rót tháp bị bà này bứt sợi lăng cán khi ban kẹp ông pi bò đồng yên tiệt tông nâng sự cầm một phep tặng lái để cùng ban kẹp rót một thà đòi xa khang putika sma cùng bờ sông khmer sa rót amrit nâng ban phu sự cầm một phep chỉ cho nên đồng bề bầm rơ paul và do chiết nâng bút tư sa sna tu tới nâng cần nào để cần nào xong này bứt sợi lăng cá cứ miền ca triệp nâng ca yul ẩm pi scam ở phía nâng rộp bọc phút tí ca sma cung bởi sang mẹ sra tâm rệch cứ đòi ca chô ruộm rộp bọc lục đấy bởi chìa phật sang ở địa dục nâng sợi thi nây bởi tí Sri Lanka nâng khang cân nạ nị cài ràm bài nhạc nị cài đấy cứ có lục thlọc chúi ưu bật thom đó xa mà nạ sơ nị sất nâng bởi sang khmai dưỡng để riêng nâu bởi tí Sri Lanka lục đấng nâng bàn tay thang lục đấng lực score ẩm pi chờ rất nâng ca prang prang nây bởi sang khmai dưỡng tăng biệt đà mò nâng hãy nâng tam rửa giá bởi sang Sri Lanka nâng nông sở rạt ẩm bệnh phòng nâng hãy xong đại bởi sang nâng dục sợi thi bài dạ bò nâng lục thlọc mô cung nâu chăm rào xa nâng nông sở rạt ẩm bệnh thlọc mô tâu một đà vọp xem xem vọt ở Arizona ở đây vọt nó phi là đẹp giác đây lục thọc bán mở chỗ ruộng thì bốn ở vọt Minnesota thiệt bởi chỗ này lục bán khơi bật to là bật to nè bán khơi bật to thọc chỗ ruộng thì bốn á nè bật to phải khơi sập bớt thì phó nè ca phát lệ bạc
ការយកចិត្តទុកដាក់របស់ព្រះសង្ឃពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរយើងសហគមន៍ខ្មែរយើងនៅក្នុងសារ៉ាតអាមេរិកនឹងដូច្នេះហើយការមើលឃើញទាំងឡាយនោះការមើលឃើញទាំងឡាយនោះផងហើយដើម្បីផ្សារភ្ជាប់ប្រទេសស្រីលង្កា នៅប្រសងស្រីលង្ការដ្ឋថៃបាស្រីលង្កាតែងតែផ្ដល់ជំរកនៅនិវៀសនាស្ថានយើងហៅថាអន្តេវាសិកដ្ឋាននៅទីកន្លែងមានសាលារហូតដល់ប្រសងខ្មែរយើងរៀននៅពុទ្ធិកនៅមហាវិទ្យាល័យសកលវិទ្យាល័យបានផ្នែកបលីក្តីសំស្ក្រឹតរហូតដល់អនុបណ្ឌិតក៏មានថ្នាក់បណ្ឌិតក៏មាននៅដូចយ៉ាងនេះដូច្នេះហើយប្រទេសស្រីលង្កាហ្នឹងគឺមានប្រវត្តិជាច្រើនឆ្នាំមកហើយដែលជួយដល់ប្រសងខ្មែរក៏ដូចជា ជាច្រើនឆ្នាំមកហើយដែលជួយដល់ប្រសងខ្មែរក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងក៏ដឹងវិស័យពុទ្ធកសិក្សាដូច្នេះហើយការផ្ដល់នូវក្រមងារនេះគឺថាដូចបានលើកឡើងអញ្ចឹងគឺថាយើងនឹងខំប្រឹងប្រែងក៏ដឹងវិស័យការទំនាក់ទំនងផ្នែកខាងពុទ្ធសាសនាអន្តរជាតិណាអន្តរជាតិទៀតណាណាធ្វើកិច្ចការយ៉ាងណាណាដើម្បីសុខដុមរមនាផងណា សហការគ្នាផងសាមគ្គីភាពផងដើម្បីលើកស្ទួយពុទ្ធសាសនារួមទាំងអស់គ្នាហើយនឹងស្វែងយល់ទៀតកាលណាយើងមានការទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងគណៈសង្ឃនៃប្រទេសស្រីលង្កាអញ្ចឹងគណៈសង្ឃនៅប្រទេសកម្ពុជាក្តីទៅខាងវិស័យទំនាក់ទំនងការរៀនសូត្រក្តីណាខាងស្រាវជ្រាវខាងពុទ្ធសាសនាក្តីទៅគឺយើងមានការយល់យោគគ្នាបាន យើងទៅដោយសារនៅពេលនេះដែកគុណក៏ជាប្រសងខ្មែរក្រមដែលមានដើមកំណើតមកពីទឹកដីកម្ពុជាក្រមជាប្រសងដែលមានវាសាចាស់នៅកងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកអញ្ចឹងចឹងកណាចង់សួរតាក់ទងនឹងប្រវត្តិរបស់ដែកគុណខ្លះអំពីដំណើរជីវិតតាំងពីកុមារភាពសាងភ្នួតរហូតមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានិងសង្គមជាតិនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅកម្ពុជាក្រមនិងនៅប្រទេសកម្ពុជាជាដើមអញ្ចឹង ប៉ុន្តែមិននឹងសម្ភារអំពីប្រវត្តិរបស់ដែកគុណខ្លះៗហ្នឹងខ្ញុំកណាចង់សួរដែកគុណខ្លះតាក់ទងនឹងភាពជាអ្នកដឹកនាំភាពជាអ្នកដឹកនាំដោយសារនៅពេលថ្មីៗនេះខ្ញុំកណាឃើញដែកគុណបានបង្កើតនៅពុទ្ធិកសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានមូលដ្ឋាននៅក្នុងទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងតាមកណាឃើញគឺដែកគុណបានប្រមែប្រមូលប្រសងខ្មែរទាំងប្រសងខ្មែរនៅប្រទេសកម្ពុជាតាំងប្រសងខ្មែរ នៅកម្ពុជាក្រមផងដែលមកគង់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងបង្រួបបង្រួមមកទៅបង្កើតជាពុទ្ធិកសមាគមប្រសងមួយដែលហៅថាពុទ្ធិកសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកតើឯគុណមានវិធីយ៉ាងណាទៅធ្វើឲ្យប្រសងខ្មែរនឹងអាចចូលរួមសម្បត្តិជាមួយគ្នានៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកបានគណាអឺចម្រើនផងអរគុណសំណួរដែលបានលើកឡើងនេះភាពនៃបុគ្គលជាអ្នកដឹកនាំក្តីឬក៏ យើងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីស្អាកការគ្នាហើយបង្កើតទូជាស្ថាប័នមួយណាស្ថាការបង្កើតនូវស្ថាប័នមួយក្តីការបង្កើតនៅអង្គការឬក៏សមាគមមួយក្តីវាក៏មិនងាយដែរណាហើយការទុកចិត្តដែលសមាជិកសមាជិកទាំងឡាយនឹងផ្ដល់ដល់តួនាទីដល់ស្មារតីប្រធាននឹងនឹងក៏មិនងាយដែរអញ្ចឹងហើយណាមួយទៀតខ្ញុំបកកាត់មកភាពនឹងក៏មានដើមកំណត់នៅកម្ពុជាក្រមណាណាដូច្នេះហើយ ការសិក្សារៀនសូត្រការលះបង់ពេលវេលាតាំងពីភ្នោះហើយនឹងបំពេញការតបកិច្ចជាប្រយោជន៍រួមក្នុងជាតិនិងពុទ្ធសាសនាហើយក្នុងការដែលតាំងខ្លួនយើងត្រូវកសាងនៅតាំងពីខ្លួនតាំងពីគំនិតតាំងពីចរិយាតាំងពីគុណសម្បត្តិណាជាពិសេសហ្នឹងគឺទឹកចិត្តហ្នឹងវាសំខាន់ណាស់ណាទោះជាយើងមានដើមកំណើតមកពីប្រភព កម្ពុជាក្រមក៏ដោយមកពីកម្ពុជាកណ្ដាលក៏ដោយមកពីកម្ពុជាលើក៏ដោយណាប៉ុន្តែសំខាន់ទៅលើទឹកចិត្តដែលយើងមានមនសិការចំពោះជាតិនិងពុទ្ធសាសនាណាបើសន្តានចិត្តដែលយើងមានទៅលើសង្គមទាំងក្រហមទាំងពុទ្ធវាសាទាំងប្រសងណាជាអព្យាក្រឹតភាពឲ្យបានច្រើនណាគឺបានន័យថាតាំងចិត្តដោយសេចក្តីការធ្វើបម្រើជាតិសង្គមហ្នឹងគឺយើងមិនត្រូវប្រកាន់ជាដំបូងហ្នឹងគឺ មានសេចក្តីអត់ធ្មត់មានមនសិការហើយក៏មិនត្រូវប្រកាន់ឬអើងហ្នឹងវាជាសំខាន់ណាស់ណាកណ្ដាប្រកាន់ឬអើងខ្មែរក្រមខ្មែរលើខ្មែរកណ្ដាលណាអញគេអីយ៉ាងណាអីយ៉ាងថាយើងមិនចុះញោមខាងនោះឬក៏មិនត្រូវខាងនេះអញ្ចឹងយើងលើកតម្កើងខាងនេះណាបន្ទប់ឬក៏បន្ទោសអីយ៉ាងណាខាងនេះគឺអត់បានទេណាដូច្នេះ
bạn thấy nếu vui chia sẵn đang là chất này thông một chiếc là bỏ thơm mà thiệt vì vậy nếu vui bật xong nâng sẵn đang là chất vì thông một chiếc mà cứ thế cả tăng nâu thi cả lãnh đa cả đói dường thua bởi dọn nâu thi nó rồi chỉ là thơm mà nâu cam chia cỡ một đấy là cả nà bù riêng hơi là chênh phí riêng là chọc thì ở đây bằng sinh nhạc bạc tự thua chỉ cụ bằng riêng đó có dương bằng riêng là tam vo tam là mình bậc cảnh luôn là thua với để chia bậc giỏi sừng cung bán cả thua nâu không bậc thiết cam chia gần dân là dân nâu thi cả lạnh ná dân thơ bậc giỏi đào vọt nô là co sang bậc giỏi đào vọt nô bằng riêng đào vọt nô đòi xịt đầy trả thà đòi mình bậc cảnh luôn đó hay đào mở độc đồng sarat amrik gần dân đấy là đồng vo thằng mua đó là vo mình sarang thằng mua đó cứ dân ăn cứ thả chia vo robot bọc con nào thế, dân cứ tham vọt ở làm Phật sa na nó cứ chỉ vọt sầm rác Phật sa sinh nghịch luôn, đôi chân ấy Phật sa sinh nghịch, không ai nhớ đại miệt đàn quần đạt mò bị cam chia cấm cái chỗ thuộc bọn phu tiên phá được bạt bàn, là Phật tử hóa sát bờ sông đại mò bị cam chia cả đá ấy chứ, cả mò công nô tin luôn, là thuộc bọn phu tiên phá được bạt ruộng của địa bàn, đôi chân ấy cần lư đại dân tầm nát tầm đông kể cả xa đập bơi trong Phật sát sản là đòi dân cùng kích rương ca và càng nâng triệt thổng là cứ thà chia bởi dân dây thà ạ thấp ở đây tặng bế là ạ ta thấp ở đây là lô ca thấp ở đây dân dọc này dông thòm như thấp ở đây dọc thò dọc chức bắp triệt thổng còn đồng ca xa hạ ca cái này thôi mấy dân ca phương ri phương rương Phật sát sản là bỏ dân ở miến ca rư chùm ra anh chưa thu tàu chưa phải dõi phò phải dõi thu tàu đôi chân này khăn ông kết ca thằng lại để dân thua thằng lại này hết để miến và sống bởi vậy tớ nông đồng xa ra tầm rệt nóng và sống và vua chưa trởn phai cả đà nóng cứ trởn vẫn thấy lộ miền ca thức chật lộ miền ca xâm rạch và tây xâm rạch chật nóng chưa rước là đọt mà phiếp nóng chưa và thiền hay chưa nông ca chưa rước nóng cứ miền mà hạ sân đại bạc nóng chưa rước lần tàu tiết nóng xôm đại quân chùi chùm riệp phong ẩm bì tha tớ đồng lợi ẩm bì ca có kết bụt tì ca xa mạ cung và xong khmê xa rọt ẩm rích nâng dạng nà để hơi đại quân miền vị thi dạng nà rư có miền cùng nịch ruộng kia dạng nà để tựa bằng kết chênh chìa bụt tì ca xa mạ cung và xong khmê xa rọt ẩm rích nâng nà nông nông xa rọt ẩm rích nâng cứ miền bà chìa bà rọt khmê dưỡng đại bàn mở rộng nông nông thức đầy xa tầm rích tăng phí tố xa vọt chất sắp nâng bẹt sắp mò là tam rồi giác chân phía luôn nó tam bật đá rốt chỉ trở ấn hãy cả nó ở toàn miền vọt ở ràng thế là thức rồi mốc miền mà hà thị rẽ đôi chìa bởi dự côn cùng miền là xâm tạch khu xa non và giao chất đám là bàn xa hạ ca cho mùi nâng chân phía luôn chìa bánh vốn rồi có chuyện nạn sạc sản án cứ bằng cách vọt ở rạm lạc lạc tử nè rồi hốt cơ hội mốc nè vọt ở rạm chạy tên miền ca bằng cách to cơ này nè cơ hội mốc ở miền hào ta xa cung rồi xong cơ mẹ sẽ rạch ẩm rịch nè chiếc thạp bàn muối cơ hội rồi viếng tổ sở vọt cao sập nè miền bà rạch cuốn sang khía thập ở đấy sau khôn chỉ nạc đặc nòng nè hãy ca đặc non xa cung nó cứ miền ca tầm nặng tầm đòn đấy còn tới chia sớm mai mới mình toán miền phía chưa lớn hôm nay khang phải chia cả một chia bảo mà đây đôi chia Facebook YouTube rồi cả iPhone thủ sao ấy đó ca tầm nặng tầm đòn nó khởi ta sẽ cao một phía rồi bảo tại ta sang kia thập ở đây vì một nó cứ miền ca phải chung chân đấy còn tới mình ban chỉ nhịn nhóc rồi cả mình sơ ban tầm nặng tầm đòn group vọt thằng lại tiền đôi chân ấy lúc đó đây chỉ còn sao con lục anh chỉ cảm thở nè hay là ông còi mở thả bàn đi cứ mình bàn thua đầm nợ cả to từ thiệt vậy vậy đó nè mình thua đầm nợ cả từ thiệt đôi chân ca chụp chung rồi xong phải chăm chăm ở đây ca thầm nặng thầm nong rồi xong phụ tử bỏ sạch đây nó cứ ăn miên đầm nợ cả bàn chia cầm tham áp hiệp đại chia maha thế là đại chia mà phây ống là bàn cất kia là con ông phê đại dương chuộc kia phê bồn tiền những dương chuộc kia ta cua tại miến là tháp bàn này Phật sa sơn na muối đầm bay bầm rá là prasang bầm rá Phật sa sơn ních ở miền steel kiếp hay là miền ca tầm nặng tầm nong rồi viên chiết nâng ẩn đại chiết cả làng đôi chân ấy bàn chia nội chân năm phi phòn là bầm bay là phê đại Phật xong thằng lại đó bạn chúc chung một nhà thưa vị thị bọn
bình cho bậc tham sĩ là có sang vào hiền nô vật trai rất là ram nô rót cha cha nè tìm đồ hỡi nhưng mà cả đàn mà phía cái đấy chỉ mới năm hạt thể tiết miền đại chỉ quân bạn sụp hòn đại chỉ quân hình sĩ thông quân cha xem miền tây nè quân cha phải sàn cho đám nữa nè hai cái dương bàn kết cù cái này tha cua thế dương miền ở cà muối nô riết trai thằng ngày riết trai khai riết trai thằng ngày sáu ngày nữa nè đôi chân thằng ngày thì đập bầm bơi đầm bay được khai bầm bơi được làm bị bòn đập bầm bay nữa nè bẩn to bẩn phi cam thì sụt mà đuổi thay nữa nhưng xông vào cát đầm bay chụp chung cái này phần màn chiêm một hơi ong và chiêm hơi ong đôi chân cả nạt chụp nó cứ ban một bứt tớ nè đòi cả chụp bứt một cọt mềm đôi chân ấy nó đang riết trai để dương chung hay cho pi mong nữa nè pi mong nữa đôi chân ấy dương sừng giờ bị phết xa ek phết thá cua té bẩn cát nấu sma cô muối nè bẩn cát nấu sma cô muối nè cát là đôi chân ấy pi đang riết trai đó nè riết trai khai bẩn bơi cho làm bị bòn đập bẩn bơi giăng thàn giăng nữa nè nấu con ong cá bẩn cát bẩn đỏ sẵn nè bẩn đỏ sẵn nó cứ mà muôn đồ bồ nó chưa rơi hạt mà phiệp chia bờ thiên mà đào sẵn cái nào đào sẵn hay đào mò nó ngày chưa rơi được kêu phát sự pha chia nục thiên ti mới đào sẵn hay được kêu hay sự thông nục thiên ti pi mà đào sẵn hay chưa rơi cùng cha xem nhật thiết chi akalika ca hay cùng xem non sớt thêm một thà chưa đào mới đấy đôi chân đấy đào bàn chưa rơi nơi cần nát cam cá bờ thiên là nục bờ thiên akalika ca chia bờ đào sẵn rồi thấy chắc bị pin đúng không nè khai bẩm bay mọc nè khai bẩm bay mọc nó cứ dương miền ca chụp chung nia bị chung nát ca bị chung từ tam online ta tam messenger nó mình làm bố messenger vừa ăn rồi uống đấy nè đầm bay nè bị chung nơi thà đầu viên chiêng đầu viên đọc pram on và pay on nè nè hay dương còi bao dương bị chung tam zoom tiệt đầm bay riết chom nó quay tới cái hào là lạc khăn được cả nè lạc khăn được cả hay nâng bởi chung cái này đồng bây chỉ chạy thật tới dân cua đặc mô dạng mệnh nè rồi dân chưa rớt nè nè rồi chia sạp bàn ông ca muối sạc sạc muối bởi chân này thì bổng phát dân xâm rạch nè ai gặp hiệp cái này đặc mô thá phút tì ká xâm mạc cung bởi xong khám mê sạc ẩm rịch nè ông lê ta được khai mô điên Buddhism Society in USA bởi chắc bì phê nốt mốc dân bàn phơ lạc hành đề ca bởi thiết một tuột nói chuyện chạy cái này đôi sập phía chứ nè cái tổng bầu tăng phí việc cái giá sập nè tăng phí khăn tăng phí lập ba tăng phí miệt tra tăng phí chìm buông nè này mùi được mùi đấy nè sợ đây làm phí tự đau sợ đây làm phí pesca cam nè sợ đây làm phí miệt tra giang ná đầm bay ở sâm sọp nè con đồng niêm bờ sông khăm ấy nộp nông sờ đầm bay phong hay sâm sọp nộp nông cả là thị xã nông sờ cam ở phía phong hỡi chia sát ban muối bằng cát láng đòi ai cái riêng là đòi ai cái riêng đây và xong nó cũng đang xa ra tầm rết mình men cát láng đòi riêng là thải bán rứa cát đòi cái nát xong một phía bên Campuchia thế này dân cứ thế dân thua thua mấy bàn mặt giọt đây cho nên bàn chia là hai cái nó dân sửa xe sắp rộp ai hay nữa bán tầm nát tầm nón chia muối mê thiê vi là mê thiê vi chia muối nó xa ca đây được bao mê thiê vi vì nứt nâu lạc khăn đề cao bao nhiêu trầm trồ rồi thấy bán sơ xê nâu hà ta incorporation nè chìa mùi nâng bài lo nâng tôi xông chấp bác rót tha việc bán này rót Minnesota nè bảo tha cả nà bà thiên mà đò xanh nâu thi ná chấp bác nâng bà tôi xông nâu rót nô nè chấp bác xa rót tầm rạch đôi chân ấy nè cá đặc biệt nè hay nâng dốc hà ta bột và đại miền bắc thiên là nội bắc thiên miền hề là nhất cái nạc cam cao phần bát đấy, giống đấy, là do tàu nâng tàu rót nâng nội hái ra hốt đó khai lập bí trong miền bắc là bồng bay nâng cứ ra thay ban này ra miền tây nâng cứ ban sầm rạch là đó là anh nhà ban rồi có đó nấu sứt là đó nấu sứt là nơi ca ăn vót nâng ra thay ban kể ca tầng lại đi là bứt chia rót thay ban đầu ra miền tây nâng cứ anh là nhát là tổ tua sờ rót minister mấy phần này chụp bạc nóng về miền thổ đồng miền miền sụp bọt là phía para tu tàu nộp nóng ra rót âm lịch dương ai sờ cam ở phía và con ông bật đào rót xem
ai bật xa kha đồ lập xem tiện được chưa đấy à nâng việc chia pop hết đấy nè pop hết để nằm ở dân cả nông vật cá sấu cùng sông mai sao tầm bảy năm tam lạc khăn tịch cá rồi bắp bút cá sấu cùng sông mai sao rót âm lịch nút tớ từ đau rồi cả thôm chấm bò dân kia mâm phật nó cứ vừa đột lừa rường ở vậy thôm như thế này dân miền cô bay giang để cô bẩm nón thì muối là cô bẩm nón bằng cách bút tích sma cô một sang mai ra đầm break đầm bay bẩm rú bẩm rúm sa ha cá sa mà khi phiếp là tôi lớp bẩn đá pro sang nó còn đang sa ra đầm break phong đầm bay rạ san nó tụm niêm tụm lo bờ pi ní và bờ thó nơi bờ chia bờ rót khăm ấy để rót nó còn đang sa ra đầm break ấy nó còn đang phiếp tha khăm ấy bẩm bắt nó tin ní cứ ta mẹ cầm chia krom đấy cầm chia cân đá đấy cầm chia lê đấy nợ bà này ta đầm bấy đã xa nâng phần rừng nâng vật vật thoa tìm niệm tìm lo bởi bây ní xa xa ná nấy phút tử xa xa nếch và chia bỏ thật mẹ dứt để bán một rộng nấu nâng nâng xa rõ đảm bệnh nâng cứ chia kệ ca tìm mùi nà thi bí cứ đầm bấy phần rít phần rừng nấu mẹ kia nấy phút xa xa ná nấy ca bà định bạc nà sơ xa mạ thi bà nhạc đấy nà bộ phó nâng đo bẩn đa vò thằng lái nà xích xa riêng sốt rư cập bậc nô xa khmai nà hai nâng rạc xa nô sơ lập bạc vò bật thó vò miên phản nà lây chạy đám miên cạp sọc sai thò a bằng liên thò a chạy đám hai dân chuối xâm rùa đó bật xong thiết nà đài mộc rô nục nông xa rát ảm rích hay ở miên chức bắp ở miền cực đặc sơn nam ở nơi chia chân trai của mọi khoa chứ bao bây giờ nè dân chuối sụp rùa đôi chia miền được group bắt được khoa dân đam chụp này càng chụp bắp tầm lòm nâng phẩm thịt bấy nè khô ca thịt bấy tiết phơi giang ná nè đam bấy sụp rùa rư có ăn vọt nô côn nè cầm rong tam pram giang cầm rong tam pram giang nó cứ miền cầm rong đó là hà rù bà có đọc phút tí ca xích xá là nâu cầm chìa ở đây, nâu cầm chìa cổ rộng ở đây là thuốc bọn bà ca bạc bọn người thân ở đây đọc bê chuối đọc bọn đào gót nọc nâng xa ra tầm rích hơi nâng chuối đó cầm thi thu rục phích là rư cơ tích tùm nón nâu cơ nâng bà thê cầm chìa là hơi riếp châm vì thi bọn rùm lực sống đẹp xong để chuồn nạt hạt thì viết sống đẹp xong để chuồn nạt riêng rồi chẳng nằm ở viên nó có nằm thay thì đọc môi đọc phí khách bày nâng ảnh và hãy tự đau môi tiết cứ riêng chấm vì xa khách bùi chia phải chăm chẳng nằm hạ thầm hạ xa khách bùi chia và rồi tăng dương phớ cách xa bà tự bạc cá chứ môi đứng ổn rạc sạc sân à nó có nằm vì xa xứng cùng cách xa bà rõ sát các đôi chia xa này phép nóng bị phụ bộ hãy đăng dương tầm nạc tầm nông chứ môi đứng nị cái nị Phật Sắc Sơn được vị trợ diên mà hà diên thi được viết chữ đấm là đại ca xã ca tầng lại đi hỏi đại Phật ca xem cùng song mai dưỡng bản chuông tôi chấp đầm bay từ tua ca hiệp chạm số bậc tài vật đọc nâu nông an trai chiết Phật diên niệm tiền đi nữa đại chữ năm thì mùi nó cứ bàn sầm lại chụp chê đôi chân hơi sừng khép nó ca phơi Phật ca xem cùng song mai ra tầm đấy nó cứ dưỡng thua đầm bay đã xa nó vấp vào thó tầm niệm tầm lọ là hai đầm bấy xa hạ ca cái đấy hai tầm đặc tầm nón rồi viếng và xong thì vọt môi từ vọt môi từ vọt môi hai nước xa ca rồi viếng nô xa ra tầm rách hai nước bật thế niên niên tiền và bật thế cam chia chuyện đàm cái nào trong đứng tham một đo pin đi nơi xa ra tầm rách những miền và xong những vọt ả ram và hai phần màn vọt đấy nè một đo bây giờ ban ca đấy cứ nông nông thế thế miền và xong phần màn chia buồn đôi ống hai vọt miền mà rồi sẽ sắp buồn vọt đối xa để cún chia bà sông khmer cà rôm phăng tạm rìa bụt tì ca xa mạc gồm bà sông khmer nít ế một đòi bình nít khăn bụt tì ca xa mạc gồm bà sông khmer xa rọt ám rích nước bàn thịa ni nì môn bà sông một bì căm bà chia cà rôm bàn bà màn ông ế đâm bê chù một rùm bì thi bòn nìa ni riêng trầm lên đôi bụt tì ca xa mạc gồm bà sông khmer xa rọt ám rích nè vâng bụt tì ca xa mạc gồm bà sông khmer xa rọt ám rích chia xa mạc gồm muối hào tà non profit nè mình xoay đọc không phải nè hai chia ông ca muối để dương miên chức bạp thùm lọm nè pinh sất muối hai dương miên chức bạp ở nè 5103 tiện nè đôi chân hai dương miên a tử phiếp đối chia bản đa vọt thẳng lại dân được đồng xa ra tầm rích bởi dây rùa mất xô mơ nhuộm nhiệt phút bỏ xa ta nếu xa ra tầm rích, vọt mũi, miền chức bạp vọt mũi vọt ná cơ ta miền chức bạp, miền tầm lọp, miền bài lo cái khúc vọt tầm lọp ở miền bài lo, ở miền chức bạp thế cứ mình lại đồng nà ca bàn thế đoàn chứng,
ពុទ្ធិកាសមាគមសង្ឃខ្មែរវាមានច្បាប់មានទម្លាប់មានបៃឡមានហ្វាយ 19 tăng bị phi phòn đọc bổng buôn, phi phòn mà phây, phi phòn phây, muôn phây phi món dường thiên nhiên rõ chứ nằm, và nè kran đấy chứ nằm phi phòn mà phây, phi phòn mà phây muôn phây phi đấy nè phần phây muôn phây phây đòi sàn là phiếp Covid nè phần việc Covid đó có ạc khan thiên nhiên chỗ ruộng đang bị thiếp bọn vì xa cả buổi chiếc là và nè đòi chứ nằm phi phòn phây phí chạp đàm thiên nhiên mọ thiệt phi phòn mà phây bấy nè có thiên nhiên mọ thiệt đôi chân ấy tam ca sơ lộc tới cứ ban trần ông trần ông ấy là tam bồ sang nô khét pratapen bồ sang nô bồ liêu phong bồ sang nô khét kleang phong ấy bồ nô khét mặt trục tiệt bồ miền thạc miền chọp nương tham tha chẳng phải chỉ hạ sấp ông này hạ sấp ông tiệt sắc cam mà phết nếp bể cả lòng một nương cái cha ông ta chiết mưa nào tốt để cún mưa khơi thao về miền lạc na lịch thô thưa ơi mà chất than ổn trả chết nâng kì chập ở rộng một đoàn là bà bút tư xác xa nạc mê nữ xa hà rọt ảm rích nè. Bút tư xác xa mạc mê xong mê dân bà nữ xa rọt ảm rích nâng kì thọc bàn bà lốp chứ mùi nâng ổn trả chết. Bà kể cả đại dân xa hạ ca tầng lai nó kì kì nông phút nạc đài tùm đặc tùm nông kể cả chứ mùi nâng ổn cá xa xa nộp nông Mahayana cái đấy, Vajrayana cái đấy, rồi có thiền viện cái đấy nữa, là đại chấm bồ nó cứ thay dân sùng đại nâu ca tập ở cây muối đại dân small mac là chùa ruộng cây ca thằng lai đại dân thua chấm muối cái nía là đòi mình bậc căn chiết đòi mình bậc căn chiết á chiết sạc được cho nên bạn này đại dân Phật sa sơn Phật chia Phật sa nam viên thì cai sinh cái đấy là hai miền chiết sạp xem xem cái đấy vận tải dân sầm đại nâu sụt thực thi nội dung của nằm niệm dân chi Phật tử sa sơn lịch được cho nên ai là tầm nặng tầm nông ai là dây kia ai chỉ che chỉ mùi kia bàn và hai cái nông sa sơn đã thấy cái chân này là đội dân cực thà cái nằm niệm dân chi sa sơn chi mùi nông sa sơn đã thấy đấy chi mùi nông rót thai việt ba xong bây rót thai ba làm đấy cái chân này là đại dân bàn chùa rùm nông kệch xa bà thịt bàn cá này khang buồn tiên rưu cao vì xa khá bùi chìa nông nông xếp tao vì miền chứ bà này thay dân lướt lên ổng bí bà phút tử sát sản áp biếp liên bà đau này bà phút tử chìa mạch chá để miền dư ổng vay mọc hời chiên bì bòn cho nằm mọc hời để bà phút tử chìa mạch chá bà ổng bán dọc cô này miền kia phút sát sản á miền à rì dân mạc ổng thăng bà bây bà cài cho đám bà hai chìa bì xa tiết cứ bộ Phật tử sát sanh á đại chia sát sanh sanh để phiếp là chia sát sanh một biến biến đó đó một nút thằng lại thế là đôi chân ấy chia cách mũi đó sầm khăn á đại khi oi tầm lại đó là bộ Phật tử sát sanh á cứ miên miệt ta cả là nạt khó là đó sắp sát thằng lại ất miên thua túc bộ bình đánh ất miên biết biến đó là đó chân thằng lại đã thầy tế hay vẫn bậc căn chiết sát thằng lại thế đôi chân ấy dân thua cái cá Phật tử sát sanh á là đầm bay cho nó lơ vậy tôi đầm bay sốc đông rồi mình nhớ đó phải chia bờ rọt được đồng bị phập lục là mình trong tay của nó thế dân có thua cá ông phiêu mình nhớ đó thân đặc nón này bờ thế thì mui được mui đồng bị phập lục chia sẻ bờ thế đại căn một Phật tử sát sanh á nữa là cua thể là an ở vọt tập tam mía kia này bờ Phật tử sát sanh á nữa và đại miền bảy nhà xây lại chợ đám hai miền pro mà hiền thọ là miền nhị dục ở thọ miền tốt sắp rưỡi chợ thọ chợ đám nè để đại dương ai để dễ sắp sai được con ông xuân ra cả tháng ở đấy nè nè hai phần hai nó gọi là kiếp
ແລະລະອະປະສາທາជាពុទ្ធសាសនានៅដល់ដល់ត្រឹមត្រូវដល់សុចរិតដល់យុតិធម៌ដល់សង្គមជាតិណាគណៈធ្លាប់បានឃើញរៀងរាល់ឆ្នាំឲ្យតែថ្ងៃបុណ្យវិសាខបូជានឹងឃើញអាកាសលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិនឹងតែងតែចេញសារនៅលើគេហទំព័រអង្គការសហប្រជាជាតិណាផ្ញើសារជូនពរទៅដល់ ពុទ្ធបរិស័ទនៅជំនវិញពិភពលោកអញ្ចឹងតើខាងពុទ្ធិកាសមាគមប្រសងខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងមានបានចូលរួមពិធីបុណ្យវិសាខបូជាដែលរៀបចំដោយអង្គការសហប្រជាជាតិដែលទេហើយការដែលអង្គការសហប្រជាជាតិគេចាប់អារម្មណ៍ឲ្យប្រសងពុទ្ធសាសនាចូលរៀបចំបុណ្យវិសាខបូជារៀងរាល់ឆ្នាំនៅអង្គការសហប្រជាជាតិនោះតើគុណយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរគណៈ ដល់យល់ឃើញថាជាការមួយដែលសមាជិកនៃអង្គការសហប្រជាជាតិនៃបណ្ដាប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយសមាជិកនៃប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាជាដើមនោះគឺបានតវ៉ានៅបានអំពាវនាវដល់អគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិដើម្បីទទួលស្គាល់នៃពិធីបុណ្យវិសាខបូជាព្រោះថានៅក្នុងបណ្ដាសាសនាធំៗក្នុងពិភពលោកណាមានគ្រិស្តសាសនាមានអ៊ីស្លាមមានព្រហ្មញ្ញសាសនាជាដើមនោះ ណ៎តែងតែប្ររពតែងតែអង្គការសហប្រជាជាតិទទួលស្គាល់ថ្ងៃកំណើតរបស់សាស្ត្រាចារ្យរបស់គេណាណ៎ដូច្នេះបានជានៅក្នុងអង្គការសហប្រជាជាតិហ្នឹងគឺបណ្ដាទូតដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺបានឯកភាពលើកឡើងរឿងនេះដើម្បីយកទៅណ៎បញ្ជូនទៅដល់អង្គការសហប្រជាជាតិព្រោះដើម្បីឲ្យសមាជិកទាំងឡាយហ្នឹងទទួលស្គាល់ណ៎ព្រោះទទួលស្គាល់បុណ្យវិសាខបូជាណារហូតដល់គេបោះចំណត់ឯកភាព ធ្វើវិសាខបូជានឹងជារៀងរាល់ឆ្នាំដូច្នេះហើយកន្លងហើយនឹងគឺប្រសងខ្មែរយើងណាចូលតាមរយៈណាតាមរយៈនៅផ្សងនៅស្រាតអាមេរិកក៏មានតាមរយៈឯកអគ្គរដ្ឋទូតខ្មែរប្រចាំនៅអង្គការសហប្រជាជាតិក៏មានប៉ុន្តែមករយៈកាលនេះកូវីដទៅក៏អាក់ខានប៉ុន្តែពុទ្ធិកាសមាគមសង្គមស្រាតអាមេរិកចាប់តាំងពីបង្កើតមកមិនទាន់បានចូលរួមនៅក្នុងវិសាខបូជាអន្តរជាតិនៅក្នុង UNLA ទេ ណ៎ប៉ុន្តែឆ្នាំ2023កន្លងហើយខែ5កន្លងហើយនេះណ៎តាមរយៈលោកស្រីវ៉ាមូដែលជាប្រធានអង្គការពុទ្ធសាសនានៅក្នុងអាមេរិកភាគខាងត្បូងហ្នឹងគឺគាត់បានរៀបចំទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងសេតវិមានរៀបចំវិសាខបូជាផ្នែកខាងពុទ្ធសាសនាដោយការរួបរួមជាមួយនិកាយទាំង 3 ណ៎ពុទ្ធសាសនាធិរវេទពុទ្ធសាសនាមហាយាននិងវិចរាយាននឹងចូលទៅវិសាខបូជានៅសេតវិមានកាលពីខែ5កន្លងហើយអាត្មាភាពហ្នឹងក៏មានវត្តមានមានឱកាសជារួមបរិស័ទបូជាហើយក្នុងវិសាខបូជាហ្នឹងគឺមានតំណាងណ៎ដូចជាសេតវិមានតំណាងប្រធាននៃទឹកដីហ្នឹងហើយនិងអ្នកមុខនគរនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលរបស់លោកជូបាយហ្នឹង ក៏បានចូលរួមថ្លែងការណ៎ថ្លែងការហើយបណ្ដាទូតទាំងឡាយដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺក៏មានវាគ្មិនតំណាងព្រះសង្ឃសរុបទាំងព្រះសង្ឃទាំងក្រហមទាំងទូតទាំងអស់ហ្នឹងប្រមាណជា 70 រូបណ៎បានធ្វើប្ររពនៅក្នុងអាគារនៅក្នុងសេតវិមានមួយហ្នឹងដោយការរៀបចំនៅគ្រឿងសក្ការៈបូជាមានពុទ្ធរូបមានតុងពុទ្ធសាសនាមានបូជាទៀនមានសូត្រ ដោយជាអាត្មានឹងតំណាងពុទ្ធសាសនាធិរវេទពីរអង្គណាឡើងទៅដឹកទៀនបូជាទៀនផងហើយសូត្របទនមស្ការសង្ខេបនមោអិទេវិសោស្វខាតោសុបតិបន្នោចប់ទៅបានតំណាងពុទ្ធសាសនាមហាយានពីរអង្គគេឡើងសូត្របែបមហាយានហើយតបមកវិចរាជាននឹងក៏ឡើងសូត្របែបវិចរាជានបន្ទាប់មកណាលោកស្រីវ៉ាងម៉ូនឹងក៏គាត់បានថ្លែងសុន្ទរកថាស្ដីអំពី ប្រវត្តិនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតាំងពីប្រសូតត្រាស់ដឹងនិងប្រេនិព្វានហើយនឹងការចាប់អារម្មណ៍វាគ្មិនប្រសង់តាមបណ្ដាប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងឡើងថ្លែងនឹងតាមប្រទេសនឹងគឺថាគ្រប់ប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងគឺនៅក្នុងឱកាសនៃរហូតដល់ប្រព្រឹត្តទៅជិត3ម៉ោងនៅក្នុងនោះណានឹងគឺជាការអស្ចារ្យមួយណាដែលយើងកម្រថាបានន័យថារដ្ឋថៃបាលនៃសារដ្ឋអាមេរិកនឹងគឺបានយកចិត្តទុកដាក់ នៅក្នុងពិធីបុណ្យផងក៏ដូចជាទទួលស្គាល់ដែរពុទ្ធសាសនានៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកពេញទីផងដូចថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្តីខ្មែរក្រមក្តីឲ្យទេមកដល់ប្រទេសក្រៅជាពិសេសនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងទីមួយខំបង្កើតទៅជាវត្តអារាមទីពីរដូចដែលគុណយើងខំបង្កើតទៅជាសមាគមប្រសង់ខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកជាដើមនឹងតើការបង្កើតវត្តអារាមក្តីការបង្កើតជាសមាគមក្តីនឹងវាផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ អ្វីខ្លះទៅដល់សង្គមខ្មែរនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅក្រៅប្រទេសឬក៏ផ្ដល់ផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះទៅដល់ខ្មែរទាំងមូលគណៈ
Vâng, ca chùm nước trong ca phát định bắt bởi vì nấu tại chiếc cớm chìa ai bị chuẩn chẳng vì mình sâu mình phiếp rừng băng. Đối chứ này hai bạn chìa bộ cơ rưu cọc cớm nó mình chẳng thế đồng bây phổ mô phổ đông tôi chìa ông ca rưu cơ sma cùng mùi hơi đứng có rốt nạc đầy miền chùm này chạy đứng đồng bây bằng cơ nấu ông ca rưu cơ sma cùng đối chìa phút tích ca sma cung vọt nì mùi cái đây nè rưu cơ sma cung pro song khám ai kàm chìa krom nè rưu cơ vọt khám ai kàm chìa krom nhớ nè rưu cơ vọt khám ai đặt tay bởi lấy mẹ đầu tiên hỏi đặt đôi vọt mùi ni sota ram cái đây đặt chmô chân mẹ bàn tay khả năng lạc hà này cát nè bờ miếng sma cung nó còn nồng nồng bờ miếng sma cung nồng nồng cứ ta bờ ọt miên ọt miên chụp bạp ọt miên lạc hà này cát thế và vì chia cái hào ta ọt miên chia lạc khăn để cả đôi chia incorporation thế rồi còn chia nà muối nữa và đưa ta mình ai cho ta riệp chom vọt ở ràng bàn thế và bộ ấy nông thật nông chứ mập ấy là trâu tiền miên sạp bán trâu tiền miên krum áp hị ba là hai tớ cứ thác nông chứ mập nâng cứ dân phần kết vọt ở ràng để miên có sáng nông xâm mật thiếp xem rồi thầy. Đối chứ này, vì mình ảnh thật và giói đọc cả bụng rùm kia. Nè, cả này dân miền vót, miền ở rám, miền xa mạc cúm, dân tên tên một và chung kia. Nè, dân tên để một bụng bình bọn của xa, đôi chứ bọn miệng vui chia với xa, vui chia cạnh bọn chung, bọn chùi cho nắm. Nè, đại chìa bọn bình đến để dân phụ mô phụ đông. Nè, phụ mô phụ đông đó khám mê cận đa khám mê khá rộp nâng một bụng bình bọn của xa. Vở hơi nâng chiết xa đã tê tiết bạn đừng bạn có đồng lấy vào bật thó rồi bỏ chiết khám mê dường tiết. Vở ọt miên xa mạc cung ọt miên vọt ở rám. Vì ai thua ơi vừa chiếc bà rọt rứt cơ cuốn chào dương dùm nón cơ rối nâng. Ọt bạn đừng tùm niêm tùm lọc bà bình ni. Ọt bạn đừng xích xa riêng xuất ở xa khám mê. Đôi chiếc bà bình ni ếp xem bà nế. Đôi chân ai miền vọt miền đà rám miền xa mạc cung nâng cư miền xa rạc xâm khăn miền vừa dọa dàng lăng cây lên. Nhưng cái nào bạn tu chùm riêp một kháng đậm những tha nâng miền xâm phía. Ông bì bà vọt đầy cun khá khá đầm bây ôi bà rây mật nơi bên này đại quân có chia bờ sông với ông đại miền và xa cha nơi xa rót Amrit nước bạn có sang quân sầm bát chạy trên đôi chơi có sang vọt Muni Sutta Ram nơi rót Muni Sutta xa rót Amrit cả bằng cơ Puttika Samakum bờ sông khmer xa rót Amrit đôi chơi quân bạn rệp rọp một mảnh chân hơi nơi bên thay ní đại quân bạn tự tu nơi phật vô nâng gồm một nghĩa pi cái nát sông này vô nâng rót tháp thì bạn này bật tới Sri Lanka tiệp phong vì chia kết tự do nâng chia phiệp ở trà môi đá hay đồ lét bà dương này dìm bì bà xong khám mê krom để mình tế đại quân mộng tế để ai tự tùl bàn nơi cổ rộng nghĩa nâng phật dọn nếp bì bà tê sợi lăng ca kà nà đâm bây ôi bà rì mứt tăng ọ bàn chì riêp tha đại quân chìa nà nà nâng xôm đại quân chùi riêp rọp khép tích mất ẩm bì đâm nơ chì vứt rộng bà đại quân tăng bì khám mê lô hốt đò chôl sang phân vâng, chỉ vượt ra vọt mà bởi vậy tôi chỉ vượt rộn nộp rộng vọt chứ là chỉ vượt bài bần bài ba tất rộn nộp rộng vọt và ọt miền vọt thế phải chứ nhưng mình ai miền là ta cả đi chùm rắn tập bán rồi thầm á, cả nâu phùm rồi xây sọc sọc cầm bóng spiên khai phá tập bèn cả đôi chân làm bọn một đời học sập á một đời phía bà chân mà bài dự bọn ca này học sập buồn ấy và học sập buồn chỗ học khai bẩm bớt á thằng ngày tìm mối khai bẩm bớt chân làm bọn buồn đời học sập là đôi chân này chỗ học sập buồn là đôi sang phân ăn mà nó sai sang phân nguồn nâng bởi nhầy tớ tăng phía xăm bọn này tăng phía ca nì mó dụt đọc cho nam nó cho tôi nộp vọt vì là văn được xây sập là riêng cả nó dường riêng sát ra sát rít á và nó mô phút thiên giả sát thang sát ra sát rít phóng ấy riêng ạc xa khám ế nó đang vọt vì là văn được xây sập tăng phía vô phẩm bước vòng bấy cho nam đây hồi đó cho nam mình còn muốn nói chất sập rám là cho nam muốn nói chất sập rám cho nam thọ nâng là thông á ban thâu sang một phút chia xa mà nế nó vọt bố tình hiệu rít chìm bò và hai các bạn riêng là sẽ là phút tích cả và thông là sức xa là phút tích cả một chung sức xa là xâm đạch xương vóng hay là sẽ là khu vô xó là tăng với chân năm chất sắp ra một hốt đó chân năm bọn muôn đói bẹt sắp đi cái này mấy cái đại quân bà sốt gọt nơi phù mưu xây sắp tới hẹt mấy bạn thử sang phân nguồn nơi ọt
rít mòn đôi chân năm bọn buồn đôi chặt sấp chặt sấm muối nè và bắt đầu chỉ quân pro bichia vọt pro thì nước rít mòn lúc tăng thì mở vọt được xây sấp là phun xây sấp đó chân năm đôi miên bom bằng cát là chỉ mòn lụy dây sợi chỉ bom bằng cát được bọn lúc tăng thì mở xua sấp tụ đó chân năm hay lụy dây sợi nắng chỉ mòn sợi nắng cứ chia lụy dây bằng cát chia nhôm pro được bọn tham ăn cứ cô được bọn cát đôi chân này lụy dây bằng cát được bọn tham ăn nắng là các bạn tool prap để chỉ quân ôp chia thay soi nè để tổ chia phổ ôn bằng cờ đó nè nè ơi tổ tour là tham ăn đó ơi tổ nấu phổ thì nên được cho mót đồng bày liên số đầu tiên được phòng nè nó sập nọ đại nó sập nọ đại đấy đôi chân này má tổ nấu tăng phi vô động môi chân năm nè tổ liên học sao không mẹ sao Việt Nam nó được hốt đó chân năm còn buồn nói chuyện sập rám tổ để chỉ quân ôp chia thay soi đó có bán ăn được nhát nè ơi tham ăn phiệp nó bu chia sao mà này nè bu chia sao mà này đôi chân đấy đòi như say này cả bu chia sao mà này đó là tham ăn phiệp ăn chè sọt mày sập nghe nghe xua ra tham ăn chè sọt mày tăng phiệp vô cùng bừng bảy chân lắm nè ai ăn bật lấy bàn thiết đòi dương xích xa nổ vọt đấy thọ á cả bàn xích xa cho là nói sạt ra sạt đứt cả ăn bàn thiết đôi chân đấy bu sao mà này rồi hơi nắng mình chăm bạch liền Akrakam, kể cả Akrakam, the bong, a good chorian, but lay team mùi thơm nắm. A chanam the bong, nè, bù hai the chorian, but lay team mùi. The chanai, chorian, but lay team mùi, the hot chanam a dog a dog, nè chanam jet sub a bun, bam belong chop, but lay rong. Hai da chanam pet jet sub a bun, pet sub mùi, pet sub pi, then rian, sla, putty cat, would cheer lies and like sơn bong, but bam pit chop, a long chop, lòi through bullen. Hay các bạn cần đặt song cả số máy nút là miền bắc địa quân miền con cần tập trung là chia phần miền con khai phần tập bằng nó cứ bàn bình chun đòi bình chun tập mà phía tôi cũng riêng là vật biệt là vấn đề xây sọc sọc cầm nát đám đòi cần đặt cam cao vật là phải chào tất cả vật biệt là vấn đề xây sọc nước miền bắc địa quân xây quân sóng hay cần đặt cam cao vật nó cứ sống niềm muốn khi ông nát mà phía nó tôi cũng riêng là vật biệt là vấn đề xây sọc nội chung năm một phần buồn đói pet sapi, nhưng bà cả vissanaka khai pram, visa mucia, bằng riêng chanam pet sapi, pet pi, pet bay, pet buôn, rohot đọc pack and dark chanam bọn nó pet sapra, mặt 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 đôi chia bộ địch quân cầm tộc trắng đấy là miền tây nhà rót thay bị bán là rót thay bán cứ bán chắp bẩn sắt đôi chân hai thưa ở miền phía ở sân cầm trắng bên đây là pratica đây là rót thay bị bán yuan kẹt chắp địch quân cầm tộc trắng đúng bên đúng địch quân miền tuôn là tì chạy đấy atma miền tuôn là tì atma chúng ta mới còn vừa nói về sự phàm mà thưa mà chân mà phải phàm vấn đề thưa mà vừa cha bậc liên tăng pi bậc chân mà phải pi phải pi phải bảy phải bốn đấy chúng phải phàm nắng vừa cha bậc liên xa bờ lầy và hay có những việc luôn trên từ đầu bậc thầy cam chia về sự phàm là hay từ đầu khai đạo vật ai phải từ đầu ngập bóng cháo mà đấy là ở phàm chúng ta đã chúng ta cao sấp là cao sấp mùi nước bàn là ngọc khi cho thiên nhiên rót thiên nhiên phần bánh gần đó nữa là xích xa phần thêm nhiều mùi sầm đại phần thầm khất lo lại tiền và hãy chui bằng riêng vận xong có so nữa cho làm cao mùi cao pi cao bay cao buôn ô đó cao pram tiền đấy cho làm cao pram là lệ pram lệ pram nữa cứ là trâu cái nắp cam cá bò sát bò munistaram rót munistaram nữa thiên nhiên mà phết mono sarat tâm rồi mà nó miền vọt mình đi sát ram miền này miền này phật vọt mình sát ram nâng cao cả tăng mình chín năm mình còn muốn nói pet sản phẩm bay bom lại đôi chân ấy cả cùng nâu vọt mình sát ram nâng có tự tua này thì mà chín năm muốn nói cao sản phẩm bự lên là mọi chín năm còn muốn nói cao sản phẩm muối đào cao sản phẩm bự tự tua này thì chia phải chào tất cả vọt là hay đào chín năm đào khai phẩm bấy chín năm còn muốn nói cao sản phẩm bự có tự tua này thì chia phải thiên cầm ai bảo hòa tiết là đôi chân ấy kể cả thằng lái để miền lát tập hiệp là miền lát tập hiệp hay là miền ốc cả để xa cả như mọi năng cầm ai bảo vọt một bài sản những điệp chấm nâu
là sầm nắng nục nằm vót đã thốn để miền phàu ở kia là miền cốt và miền sắc giảm nơi chợ đây miền Paritan flow thọ lấy club shop nhà cả chiêng mà phê cho làm nắng là vót miền Star Ram một hộ đại dương miền cả thầm nặc thầm đông và cả Putika Samakum cả là nục nằm Sarada Break nữa bạch bắn vót Muni Sutaram nâng miền bà sông bà màn ông đấy hay bò rơi sát miền bà màn đấy nâng chung vinh vốn Cả chô Phra Vật Sa, Căn Phra Vật Sa cần làm hơi nâng cư miền phí khúc sông Căn Phra Vật Sa rồi hốt đọc ông nâng và đọc ông hay bò rơi sát bà kích chia bò rơi sát khám ế để chia sma mạch chích nâng Khrua Sa vinh dân công nâng dây tha mà nữ nâng bằng đấy chia Khrua Sa về miền bà màn chia bòm bày rơi hốc sức pram Khrua Sa đại chia smartic là phía sản vật và phía sản vật bằng tiền tất cả tam smartic này cửa sàn đó. Chả lỡ sau đó mở mới tha tặng vì sang phân nuôi chia sâm mà nè rồi hốt đó bạch cho bạn nó được cùng bạn và sao đấy. Sang phân nuôi sâm mà nè, atma buôn là vật phù tiền được chỉ mở được bàn được là nhớ đấy. Là cả nó atma chấm chín năm thó và chín năm thó. Hãy khai sát và thông mà sát là muôn chùa vào sáng là bố chìa xa mà nế cho nàm bọn mùa chất sắp ràng hồi dân số tổ hốt đó cho nàm bọn mùa nói bẹt sắp muối bán là chìa ụp xa mà tia chìa bị khô là chìa bị khô rồi hốt là đó lâu nâng bởi dây tớ bốc là chất sắp ràng rồi hốt đó bà chất bọn đăng ca nế chô xe sắp bằng buôn cho nàm xe sắp bằng buôn mà sát tàng xa mà nế tàng bị khô là cơ nàm đẹp bố cho nàm cơ rối ឆ្នាំក្រោយ2025ណា25ហ្នឹងខែ8គឺជាខួបនៃសាមភ្នោះ50ឆ្នាំគណៈគណៈបើចូល50ឆ្នាំក្រោយតែសាច់ពោះបើអញ្ចឹងណាហើយពោះសាមណេររយៈកាល5ឆ្នាំជិត6ឆ្នាំដែរបើអញ្ចឹងឆ្នាំដល់ហ្នឹងគឺគម្រប50ឆ្នាំឯនៃការសាងភ្នោះនៃការសាងភ្នោះណា50ឆ្នាំយើងធ្វើកម្មវិធីពិធីអស់បើណាគួរដែរគួររំលឹកពីរំលឹកណាគួរតែរំលឹកថាសាងភ្នោះហ្នឹងតាំងពីសម័យមកបាន50ឆ្នាំឆ្នាំ2000ឆ្នាំ2025ហ្នឹងណាណាបាទដោយសារតែគុណរំលឹកដល់ដែលគុណគឹមទុកចើងជាអតីតមេគុណខេត្តប្រាសតាពេងកាលសម័យនោះហ្នឹងចើតដែលគុណធ្លាប់បានជួបដែលគុណគឹមទុកចើងបន្តនេះពេលនោះប្តីគុណគឹមទុកចើងការអាត្មារៀនតាំងជួបតាំងពីឆ្នាំ1980ណាបើឆ្នាំ1979ណា79 80ណាអាត្មារៀនគ្រូកុសលពុទ្ធិកាវិទ្យាល័យនៅវត្តកំពង់ស្វាដូច្នេះប្តីគុណគឹមទុកចើងលោកតាំងតែមកណែនាំណាក្នុងថាមកឆ្នាំអញ្ចឹងលោកមក2ដង3ដងអញ្ចឹងណាណែហើយដល់មករៀនផ្នែកខាងស្លាប់បាងនៅសុខតកោក៏ប្តីជគុណលោកតែងតែមកអប់រំដែរដល់សាមណានិស្សិតណែហើយដល់ឆ្នាំទី3រៀននៅវត្តភ្នំព្រៀលនៅសុខតកោខេត្តប្រតបាំងហ្នឹងគឺប្តីជគុណគឹមទុយងលោកបង្រៀនមុខវិជ្ជាមួយហៅថាទស្សនវិជ្ជាទៀតនៅបង្រៀនបន្តទៀតដូច្នេះគឺបានជួបបានលើសំឡេងលោកអវ៉ាតណែនាំអីហ្នឹងគឺបានបន្តក៏បានស្គាល់បាទដោយសារតែគុណបានជួបបន្តផងហើយដើម្បីនេះថាម្នាក់ភាពច្រើនគេល្បីព្រនាមនៃគុណគឹមមុខចើងនេះណាអញ្ចឹងដោយសារតែគុណបានជួបព្រះអង្គបន្តសូមតែគុណជួយជម្រាបផងមើលថាតើបុគ្គលិកលក្ខណៈពិសេសរបស់តែគុណគឹមមុខចើងហ្នឹងយ៉ាងណាដែរគ្នាបុគ្គលិកលក្ខណៈនិងសមត្ថភាពនិងសេចក្តីក្លាហានរបស់ព្រះតេជគុណគឹមមុខចើងបើនិយាយទៅអាត្មាធ្លាប់ជួបលោកតាំងពីឆ្នាំ1975តាំងពីអាត្មានៅនេះហ្នឹងណាប៉ុន្តែអាត្មាយើងនៅនេះយើងមិនហ៊ានអីសម្ដែងសម្ដាល់ទេតែអញ្ចឹងណាយើងខ្លាចផងណាថ្វាយអង្គមលោកណាថ្វាយអង្គមលោកកាលនោះលោកទើបតែបញ្ជន40ទេឆ្នាំ75ហ្នឹងលោកបញ្ជនប្រហែល40ប៉ុន្តែក្នុងនាមអាត្មានៅជាសាមណេរតូចអញ្ចឹងមើលលក្ខណៈត្រង់ព្រាយគួរឲ្យគោរពគួរឲ្យស្រឡាញ់ភាពក្លាហានមកចត់ហើយនឹងសម្ដីសម្ដៅវោហាស័ព្ទថ្លែងការទៅកាន់ប្រសង់ទៅកាន់គណៈមន្ត្រីសង្ឃចំនួននោះគឺថាលោកមានភាពអង្អាចក្លាហានហើយជាទីចាប់អារម្មណ៍នៃពុទ្ធសាសនិកក៏ដូចជាប្រសង់ទាំងចាស់ទាំងក្មេងហើយឆ្នាំ1975គឺលោកបានបោះឆ្នោត
nơi cái đồng vật đa cái nạ song cái đồng vật đa bị cái chuẩn và song đọc ống nè sơ tế ở vô phải chuẩn luộc sơ tế bòn luộc thằng ông nè vô hà sấp hộp sấp chết sấp đi lên phải chuẩn nè và nè để chuẩn kim tộc chân còn là thò mồ nè thực tế chuẩn xe sấp không biết những kia nè và nè đôi chân là hiệp chạy đơn vị chả lát á nè chả đôi chân luộc đa vật đa vuốt nó còn đang khét khét ra tập bàn khét mì cuồng à nó cứ bộ màn chia มารอยมันมารอยเสร็จสมบัติเชียงกันนั่นคือถ้าบ้านบอชนอตประเคนโลกเชียงจอบเชียประเทียนซองนะในแต่การนั่นเชียประเทียนประเทียนซองหรือยังฮะแต่พระมีคนนะประเทียนซองสนาเชียนะพอเราซองสามกี่สนาสามกี่เชียนโดยเฉพาะโลกมีนที่เชียประเทียนซองเชียพระมีคนแคดกันเนาะคือ การละบองระบองลูกทมเทงนะสมัยนู้นคืออัตตานมีนรถยนต์นะตู้หยุดตาแม็กซ์ได้คอนไอ้ท่าลานละอตุ่มเดือบคืออัตตานมีนเนี่ยมีแต่ลานดักเฉียนจูนลานบ้าเอ็นเต็งตัวนะโดยเฉพาะไอ้ใกล้การระบองลูกนะโดยเชียดาทัวร์ดับดาดิมวันตัวสู้สกตุกตามวอดหรือก็ประชุมตามวอดก็ได้หรือเธอเชียกับนักการเมียประโยคเชียเธอประเดี๋ยวก็ได้ ปีวัดมวยตัววัดมวยตัวฮาปีวัดตัวบองเพชรมวยวัดปงสลักดาวต่ำน้ำนิมมัดดาวตามวัดมีมอเตอร์เต้นะจนการต้นหนึ่งวันปีสลักแค่กับปงตัวการวัดตรอกวัดจมไปยมปานั่นนิมมัดดาวก็มีนั่นให้บ้านมอเตอร์นึกขนาดบ่นะจนการโปรชไงตัวบ้านกวงบ้านมอเตอร์ดูปะนั่นนะมอเตอร์นั่นคือท่าจนการดูการรถอย่าลานบ้านลานไอ้นั่นคือ โดยเฉพาะโลกมีการต่อสู้เฉียวมวยหนึ่งประซองไอ้เทียดได้ยกกลุ่มรูปอะไรจะคุณมีคนนะเหมือนคลายโดยหอดนะเต้าหนึ่งวันเต้าโตเต้าต่อสายต่อสายต่างยกต่างไงจับรำตัวเลือกาศึกษาจับรำตัวเลือกาศึกษาตัวเลือกพุทธการศึกษาข้อมูลในบันเลยบ่มเพาะเรียนเจ็ดสปรามเจ็ดสปรามมวยนั่นคือเรียนครบวอดนะวอดเบิกจำนวนเต้จำนวนจนเฮ้ย บ่มก็บ่มพ่อการเรียนโซดในแข้งแก่เฮาแต่ประชีศึกษาประชีศึกษาการนั้นคือบานิตากุมาราคุมารียูบจนยูนเรียนนั่นนะคือถ้าเมียนออกก้าหมอเรียนยกเทียนนะจังการยังไงยังจอบประวัติเพื่อไกลกานะหรือกับเพื่อไงกวนเจ้าขมายยังอัมเมียนสลาเรียนขมายเมียนสลาปงเรียนยวนยังนะนะโดยเฉพาะดาวเปลมองปรามมองปมวยมองเปลมองใบยก คือยังเรียนการเรียบจำบังเรียนอสอบมาดอกมาราคมาเรย์อยู่จนเนรีเอตั้งไงเรียนเรียนตั้งอสอเรียนตั้งเล็กเรียนตั้งทอดมาสการเรียนตั้งทอดบอดในจำนวนน้องพอพอแล้วนะตามขนาดนั้นเนปิลไปจะบอลนึงคางนิเยโดเล็กนึงคางแคดปราตะแปงนั่นคือเรียนปมปีชั่นนำประธรรมภูมิให้ทุติยาภูมิไปชั่นนำเด็กบุกสรุปว่าปมปีชั่นนำเด็กจับธนาคารจับสมานุปัตตุปะนะแต่เราคางสมัยเด็กคนนั่งเรียนประมาณชั่นนำจับมวยชั่นนำประมวยชั่นนำปฏิกะมาทำศึกษาไปชั่นนำให้ปฏิกะมาเชื่อมศึกษ
khang sơ lạc quân á. Mình trầy xong sơ lạc quân miền phở đại quân cung tộc cho những đám tay để bớt nấu cái hào thao sơ lạc bớt nấu vì kết tất cả. Rư có cổ rù cổ xo lạ. Xong rạp bật đọc bật đá là ổng phí cầm ruộng cái đấy, ổng phí rập biếp rập bóp, ổng phí sơ lạc thơ. Rồi viên cổ hay nâng xa. Hay rư có thiếp và có xo bằng liên giang đa giang đa nâng cư kịp bà cả sơ lạc vì kết tất cả nâng nâng. Pi sạp bật đá rư mà khẽ nó sơ lạc quân để bật đọc. Muôn nâng thô bằng liên tạm bật đá vọt nha liên nâng. Nâng tù riêng pi sơ lạc quân hay tóc bán. Miên lịch khất bị chạc nâng. Nên tóc bán tơ cái bằng riêng tam vọt niên niên nó cứ miên ra chân na sầm phòn mũi cứ còn đang mình trầy xong nó cứ riệp chấm đầu như sa đúng không nè cứ chen pi sờ lạc hết nè miên là tha sờ lạc hết cướp cướp sờ lạc bút tích cảm mình chôm sa giống đó hay phải khai mình trầy xong anh được cuốn cứ đặt cướp cướp thông huyền nấy rồi cả bật lấy thì mùi thì pi chứ vấn đề mà vì như sa tương lai nó cứ chen pi mình trầy xong đúng không nè ở miền chen nhầm pi rót đấy dường miền khinh tha chấm non nóng cứ ta cua xong đấy tam pi xong đấy cái này tam pi prae thông ở vót nữa prae bật lấy bây giờ có bút tích vót thông huyền nấy ấy chứ cứ tha cứ đặt xong nó cứ chỉ đặt riệp chấm chặt chẽ
mùi tiết nơi bề thamay thamay nâng khá nhóm gần ác tàng đế khinh đại quân bàn thua đồng nợ niềm môn từ Campuchia Krom hơi đôi thamay thamay nhất đôi tập niềm môn từ đấy đại quân bàn thua đồng nợ niềm môn từ miền bò rơi sắt y tư bàm án nhạc đấy nè từ tràn đón về mặt bề đá miền Campuchia đôi chia sùng phốt có sáng support có sang cái đồng vọt vì là vọt nó xây sọc đây vọt nhiên nhiệt đây nữa miền cột miền sơn la miền bảo hiền dân tớ có miền ốc ca dân ca tớ phụt bò sạt miền đồng một rối tớ một rối hạ sập là thằng một song thằng cửa hông miền bị phụng bình thì làm việc tớ nữa hay khẽ đập pi còn lão hay đấy đời mình miền cầm thi ấy chờ đến miền đại cầm thi chúng ta một chọn nhiều pro là robot mà phía bộ bà sắp thành bằng để cất ở chỗ robot đó chỗ cao sắp buồn chán lắm nhầm nữa bắn cất nó miền vâng nên cứ thuộc bản địa bàn chọn nên mà phía mình chơi bò sắt ấy chờ đến đây tàu bàn phải chơi chiêng mà phải rùa bàn đằng đấy nữa là hay đằng tàu ra đòn nên cứ mà phía tây là đòn bờ sông phút bò sắt nữa thua đầm nợ mơ nợ vọt nề nề nè nợ vọt nề nề nợ tam thi ruộng khét cái đây nợ sạ cù cái đây đầm chợ tia cái đây tàu bằng rai giờ đầm đây nè nợ đầm bay ở đằng ở sờ thang Phật tử sa sơn vọt rám nợ cầm chia cầu nó cứ đôi cầm chia lơ đây nợ Phật song đua riêng thọ bờ lấy sốt bè đôi cái nề nợ ra chợ nà vọt cá co sang bao nhiêu con sờ lá cứ mình khó khăn nhất đối nợ con ông vợ thì cầm chia tiền đồng bây bằng hai cùng oai cái ta mẹ cầm chia cơm đừng ta nói gì phía xa ấy nữa nợ bu hơi ta sốt thọ bẹp mấy để là bây cột cột đỏ đỏ khơi cột đỏ ban khơi cột đỏ ban khơi cột đỏ Parithan vọt sát nợ miền đầm chơi chờ nợ ra chợ nà vọt bao nhiêu con chết đây khoảng thuyền nó cứ buộc bạch ra chợ nà là o sát sốt thọ bờ lấy bẹp đối với kia từng ngõ, xong bây giờ khán giả cam vọt, về vị thị bọn nó là dễ khô sơn sạm nó còn là dễ phía xa cái mày đấy, mền dễ phía xa Việt Nam thế, nhớ à, và đối với này dễ cua tè, dễ phía xa cái mày bàn chờ nữa, nó còn là vị thị bọn nó và rồi cái mày phía chờ nó cái mày chờ nó, nè, đây là quân miền Hà Rạ Đề Ca, rồi qua Anu Sa, Giang Na, đấy, xem ra bắt đầu đâm đòn Phật bà đã sát nơi Campuchia Krom nâng ôi cất rạc xa bà bè này tùm niêm tùm lọp yếu bàn công vong ôi bàn lọ bà sơ chiêng ni tư tiết cả nà nô cũng nâng vị thị bọn cái đây nà ca chùa ruộm thị cất làm xem xinh cái đây nâng nế nà mà phiếp nâng cứ dân tài tình lược dốt nà ca chùm nắp ở rõm nà chùm nắp ở rõm hay sơ nà cứ sơ nâng sơ đòi sốt tịch chất mà sơ đòi lược tế sơ sơ đòi giang mít đòi mưa khơi tha Phật song chào từ ca vọt cái đây cái nạc cam ca bò sát cái mày dương ở đây nữa cứ ban rạc xa nâu nâu mà đọc và bật thò vọt ở ram để chia kê đồng nail tăng phít đa mộ đôi chân này dương ban có sang vọt ở ram kê đồng nail là ban phụng riêng Phật song ban riêng số thò vì nay bật lấy cái đây nữa đôi chân này cua thì không prang prang khai rạc xa ca pia nâu sơ mật thi nè mà đọc thằng lại đó ngoại bàn to vàng vuông vàng thiệt thấy tàng theo được nước tha Phật song ở đấy có miền tuôn được tí nữa là tam Phật sát sanh nè Phật song có miền tuôn được tí sập sai thế sanh thọ á đầm bấy nè nón đọc Phật tập bài sát ngoại bàn thưa trầm trâu có mọi khai về thành dân đấy anh em pro ấy dân là dễ thôi mấy tôi tam Phật sát sanh tam bồn tam ấy dân tôi đấy nè tàng theo được nước dân hay có sơ sai nè quay đại đại luộc ban thưa ban chụp rong chụp rần và mùa tết nơi Campuchia Krom bắt chụp bắn nướng dừng sân kết khơi tha cụ Mara cụ Marei cái miền chụp nón nướng nướng kề phía cái đánh thông lớn tới tổ sực xa liền sốt nơi Sala Rọt rồi bỏ dù nữa nè chừng tới việc ai nghề nướng dù dù tới khmer nướng việc ai play cụm nợ rồi có việc là đồ bì khmer dưng từ chơi dù nhá tới tam vọt ở ram rồi có mặt đài ở phúc bị chia bỏ rót khmer cầm tù tới nước tới miền việt thi ý sâm khăn chừng kia tới sâm rập bần đo bần đa rứa thưa giang ná đâm bầy ơi pui sa khmer cầm nước nơi cồng vong chia khmer to từ mục tiết cái này vâng chừng này nè miền đa việt đa để chia nạp chia bán dân cùng play đòi dân chia chia khmer khmer cầm nữa nè cồn chào được bà dân để chia chọn chia khmer cầm hay đáng cứ khăn ông ta sầm bài đứng cua tè để dễ khmer chỉ mới đứng cồn chào nè hỡi cồn chào để thầu riêng ở sau Việt Nam hàng tháng và riêng từ tam cả là tây sán á
nè từ lọc mở chùa đó ta sầm bay một đạo vọt cái đây đấy từ lâu này dễ phía xa mai chùa mùi đứng mai ôi chùa mùi bằng vốn cung bằng đôi nè cung bằng đôi cô nó này dễ phía xa kia hột dân ăn như đứng cơ thể nó vị trí hết nọ mọi bạn bằng thấy thì bay tiết cơ thể nâu pê đại miên ở ca nè bờ sông nâu cam chia cơ đốm lục tang tê bằng hát bằng riêng pê đại vi sma cá đó nè ma cá nó cua tây cồn chào tầng lại nó chliết ở ca chùa mùi cồn nè thổ riêng nó còn pê đầu vi sma cá phong rứ có riêng tam online nè riêng tam online sma lâu nè tam zoom tam online nó cả ai riêng nâu ở sọ không ai phía xa không ai đây đối với này ấy nên cá bật đọt bật đà nó cứ chơi nhầm pê miệt đà bị đà nạp xiết bà phong hay nó còn vọt ở rám bên chân đấy nè vọt ở rám cứ còn đang pê đại miền bồn thiên ấy cái đòi nó cứ bờ sông miền tua này thì chụp chung của Mara của Marey, dù vật chân tầng lái chui riệp trong water ram sliệp bẹ như đám nữa, cứ dân bật đó bật na, dân off room này nom sờ thò suy chi bật thò vòng, là để dây phía xa không mấy, ở thôn mấy ở cồn chào không mấy dân miền ca chào vào lòng, ở từ lửa phía xa từ lửa so sắc mấy cho nên tới bờ mình trông té vì ai bật, là tất cả na dân bật đói nữa, lỡ khinh người ta dân một tí ho ta. Dược đặt đẹp sau Việt Nam bằng tiền đấy đó hay đặt sau không ấy nó chia chia quân thì bắt được bao dân này nè cho cá khi khi mình tầm râu ơi để đặt sau Việt Nam có cái tầm râu ơi dân prà vào bờ thò sau xa được bao dân đấy phần này dân dân mình thuế à nó cứ ta việc ai bắt bằng luôn này dân đấy đôi chân này ấy cua té là bờ sông cái đấy là phải chia phần bò sạt cái đấy đấy là mà ô dân cái đấy nó cứ dọc cho thực đặt đồng cá ออก rum กวนจาวរបស់យើងក្នុងភាសាខ្មែរបានច្រើនអនុក្នុងភ្នត់គំនិតរបស់បុរដ្ឋខ្មែរក្រមខ្លះឬក៏អ្នកខ្លះដូចជានៅពេលថ្មីថ្មីហ្នឹងកណាបានព័ត៌មានមួយថាមាននិកគ្រូយួនម្នាក់នោះគាត់បាននិយាយទៅកាន់គុនសិស្សខ្មែរក្រមដែលទៅរៀនសាលាបាលីជាមួយលោកហ្នឹងថារៀនភាសាខ្មែរទៅមិនមានប្រយោជន៍អីទេកណាទៅពាក្យដែលលើកឡើងយ៉ាងដែលគុន មានធារដីការក៏មានទស្សនៈយ៉ាងណាដែរសម្រាប់ប្រទេសផ្ដំទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រមនៅកម្ពុជាក្រមនោះឲ្យឃើញថាការសិក្សាអសរសាស្ត្រខ្មែរនឹងវាមានប្រយោជន៍យ៉ាងណាខ្លះណានៅក្នុងច្បាប់អន្តរជាតិច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សណាណាកាលណាបុគ្គលណាមួយក្តីមិនត្រឹមថាបុគ្គលនោះជាជនជាតិយួនឬក៏ជាជាតិខ្មែរទេឲ្យតែនិយាយថាណាឯងរៀនខ្មែរណាអសរខ្មែរអត់មានប្រយោជន៍អត់មាន លទ្ធផលអីទៅនៅការណាយើងនិយាយដូច្នេះគឺខុសហើយណាមិនថាយើងជនជាតិអីទេណាការណានិយាយដូច្នេះគឺខុសហើយរំលោភសិទ្ធិដល់ជនជាតិនីមួយៗទៀតច្បាប់អន្តរជាតិណាដូច្នេះច្បាប់អន្តរជាតិច្បាប់សិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងគឺជាតិសាសន៍នីមួយៗក្តីជនជាតិភាគតិចក្តីភាគច្រើនក្តីគឺមានសិទ្ធិនៅក្នុងការកាន់ប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិក្នុងជំនឿរបស់ខ្លួនហ្នឹងណា ជំនឿសាសនាក្តីជំនឿបុណ្យទានក្តីជំនឿការសិក្សារៀនសូត្រក្តីដូច្នេះហើយកាលណាជនជាតិនីមួយៗដូចជាខ្មែរយើងខ្មែរក្រមយើងហ្នឹងណាការសិក្សារៀនសូត្រខ្មែរហ្នឹងគឺថាយើងគិតថាមានអត្ថប្រយោជន៍ណាក្នុងភាសាសាស្ត្ររបស់យើងក្នុងការយល់ដឹងអំពីវប្បធម៌អំពីសាសនាដែលយើងសិក្សាអានណាឲ្យដឹងឲ្យយល់មានថាខ្លឹមសារ ដូចជាយើងយល់អំពីសិលធម៌គុណធម៌និយាយពីការបដិបត្តិក្តីដោយអាស្រ័យអក្សរសាស្ត្រហ្នឹងឯងអក្សរសាស្ត្រខ្មែរហ្នឹងហើយដល់យើងថាអត់មានប្រយោជន៍គឺអត់ត្រូវទេដូច្នេះហើយការដែលនិយាយដូច្នេះគឺមិនត្រឹមត្រូវហើយវាខុសច្បាប់អន្តរជាតិទៀតចូលដល់រំលោភសិទ្ធិនៃជនជាតិសាសន៍នីមួយៗដូច្នេះគួរតែយើងគួរតែនៅក្នុងខ្មែរយើងក្តីណាគួរតែរំលឹកដាស់តឿនកន្លែងនេះ ហើយសូមបីតែរត់ថៃបាប្រទេសនីមួយណាក៏ដោយកាលណាបុគ្គលណាមួយទៅបំដោះបង្អាប់អានោះចូលណាណាចូលបំដោះបង្អាប់ឬក៏រៀបរៀងនៃជំនឿសាសនាក្តីជំនឿទៅលើបិទបាំងមិនអោយរៀនសូត្រនៅក្នុងវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្ររបស់ខ្លួនក្តីគឺជាការបិទសិទ្ធិមួយគឺមិនត្រឹមត្រូវឡើយហ្នឹងណាបាទណាខ្ញុំកណាសូមថ្លែងអំណរអរប្រគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះប្តីប្រគុណឥទ្ធិមុនីមឹងសាងដែលបាន ចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃសម្រាប់ចូលមកផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ដល់វិទ្យុសំឡេងកម្ពុជាក្រុមVOKK នាពេលនេះគណៈនឹងដែលគុណបានជម្រាបដល់ប្រិយមិត្តនឹងបានជម្រាបអំពីការទទួលនៅផ្លិតយុះនិងក្រមងារពីគណៈសង្ឃនាយកនិងរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសស្រីលង្កាអំពីសកម្មភាព ជាតិនិងអន្តរជាតិរបស់ពុទ្ធិកសមាគមប្រសង់ខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិក
nâng ẩm bì bà vọt sang khép khá rồi bà đại quân đề miền đầm cầm nợt một bì Campuchia krom là một nữ bà tì Campuchia rồi hút một đòn là xa hà rọt ảm rích ní bằng cờ thư chìa vọt ả ram bằng cờ thư chìa xa mạc cũng xâm rạp chùi đòn chùi nâng trò trông đòn chiếc nâng xa xa ná nữ cả nông thực đầy xa hà rọt ảm rích ní chứng khá nhận xung thay ngầm nọ bà quân giang chìa chớ đề đại quân bàn chùm lại phía bà đòn bọt xâm phía xâm rạp chạy chìa bò đầm miến đòn ប្រិយមិត្តបានជម្រាបនឹងសូមថ្លែងអំណរអគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះប្រិយមិត្តនៃសម្លេងកម្ពុជាក្រុមVOKK ទាំងអស់ដែលបានចំណាយពេលវេលាសម្រាប់ទស្សនានៅកម្មវិធីផ្សាយបទសម្ភាសតាំងពីដើមដល់ចប់ជាងទេពីសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំថៃប្រិយជាគឿនសូមជម្រាបលាបាទបាទចឹងសូមថ្លែងគុំលានិងចម្រើនពរលាដែរ